Koj siv tag qhov ntawd mus ces zoo li los? Kuv yoom peb zaug, yoom tsib qho me qua thiab, yoom peb zaug xwb. Nws muaj ntsis mob thiab, nws ntsis mob no nws mob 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 mob, muaj ntsis mob mus ntsis mob me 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 mob tau ib hlis liab ces zoo tu qab kiag tsis mob kiag. Li ntawd kaj ntshe yog tseem tshuav koj ho tsis ntsaws ntxiv rau thiab, koj yog koj ntsaws ntxiv no tej zaum nws zoo kiag tu qab. Zoo tu qab kiag mas tsis mob kiag ib xyoo ne. Ib zaug no tsis mob li ua. Ua li ces zoo na. Yog li ces muab lub xub teev hu rau nws, koj mam xa rau nws, ntse peb nws thiab mas. Li ntawd kaj es, thaum ntawd yog wb xa tuaj koj es koj ntsaws ib leeg koj. Ntsaws peb zaug xwb. Es tab koj ib leeg ntsaws nkaj no thaj txaus rau cov me tub me nyuam li los? Kuv ib tug xwb, ib tug xwb, wb kho me ntsaws peb zaug ko, peb tsis tas wb ntsaws peb, koj tias kom ntsaws peb zaug, nws ntsaws peb zaug tas ces nws txawm ho muaj ntsis mob, ho muaj ntsis mob tau ib lub hlis liab ces lub hlis tom qab ces txawm cia tsis mob kiag ces txawm zoo kiag. Xyov tes puas thaum xa rau koj es txog tav no twb tau ib xyoos los? Sij muab nws coob coob mus, khaus tsis tau qhia lawm li. Ua li ntawd ces tuaj tid nws tias nws muaj mob hniav nws hais li nws tias mus kom hais ua tias yuav xub teem cia xa ib qho rau nws yom. Ua li ntawd mas ces ib ntsis koj xa xov tooj tuaj rau hauv no es wb mam li nrog nws tham, yog nws yuav no ces wb ho xa tuaj rau nws os mos. Ua li twb tau mas.